võtad lisaaega ka. Ja. Lugupeetud kolleegid, lugupeetud eesistuja. Ma soovitaks teil kõigil lugeda Meistri ja Margarita algust. Vestlust pargipingil teaduslikkuse üle ja selle üle, milles see ja kuidas keegi sureb. Võibolla valgustab see pisut ka praegust päeva, kus me eelkõnelejate pool oleme kuulnud sisuliselt truuduse vannet ametlikult õigeks kuulutatud narratiivile. Oleme nõus. Alandlikult heidame teie ette põrmu ja oleme nõus tegema kõike, mida te meilt nõuate. Süstige me neid. Vallandage meid. Laske meid lahti. Alandage meid. Sõimake meid rumalateks, lamemaalasteks. Oleme kõigega nõus. Aga ei ole kõigega nõus. Kõik ei ole kõigega nõus. Mina ei ole nõus sellega, et minu last minult nõusolekut saamata süstitakse ja ma ei tea, kas kuu aja pärast või kahe kuu pärast võivad tal ilmneda tervisehäired, mida tal varem kunagi pole olnud. See ongi see eksperimentaalsus. Aga miks meil ei ole, lugupeetud doktorid, korralikku statistikat selle üle, kes millal, missuguse vaktsiiniga sai vaktsineeritud ja missugune on tema terviseregister olnud enne ja missugune on tema terviseregister olnud pärast? Miks meil seda ei ole? Miks meil on lepingud, mis panevad kogu vastutuse süsti saajale? Mitte süsti andjale, mitte riigile, mitte haigekassale. Miks meil on inimesed muudetud ühikuteks, statistilisteks ühikuteks, mitte inimesteks? Ja siis põhjendatakse seda tervishoiuga, inimeste eest hoolitsemisega ja sellega, et tervishoiusüsteem ei saa kokku kukkuda. Vabandage väga! Martin minu seljadaga ilmselt ei saa sõna võtta praegu. Ja mina ei oska neid numbreid täpselt kokku lüüa, aga me oleme ilmselt sadu miljoneid kulutanud küll testimise peale, küll vaktsineerimise peale, küll vaktsiinibusside peale, küll propaganda peale, plakatite peale, telereklaamide peale. See raha oleks võinud ju minna haiglatele, polikliinikutele, arstidele, õdede palga tõstmiseks. Ei! Me kulutame seda propaganda peale, peseme ajusid, lõhestame ühiskonda ja siis süüdistame, et keegi esitab ebamugavaid küsimusi. Esitamegi ja jäämegi esitama. Ja vastuseid me ju ei saa. Vastuseid me ju ei saa. Me saame ainult usku ja propagandat. Ja see on piinlik. See on piinlik, sest Eestis ei ole enam selle valitsuse 7 valitsemiskuu aja jooksul demokraatliku ühiskonda on käsule, allumise ja poliitiliselt õigeks kuulutatud ideoloogia ja narratiivile truuduse vandumise olukord. See on see, kuhu me oleme jõudnud 7 kuuga. Uskuge mind, sõbrad, te ei taha teada, mis sellise riigiga juhtub. See riik ei pea katsumustes vastu. Ja uskumatu on see, et keegi süüdistab siin saalis küsimuste esitajaid selles, et kas kaitseliitlane või kaitseväelane, kes teetanuse süsti on kunagi saanud, on nüüd siis kriminaal või? Vaadake, me ju kõik teame, kui ebainimlikult, alatult ja kasumjahnelt on suurkorporatsioonid vaktsiine varem välja töötanud. Aafrikas naiste ja laste peal katsetanud vaktsiinide tõhusust, nende puudusi, nende kõrvalmõjusid. Isegi Ameerikas 50. aastatel tuhanded lapsed jäid invaliidiks, sest vaktsiinide kõrvalmõjusid ei olnud veel piisavalt kontrollitud. Lisaaega palun. 3 minutit lisaaega palun. Vaadake, vastutustunne peaks olema selles saalis kõige kõrgem imperatiiv. Vastutustunne meie valijate ees. Vastutustunne meie endi ees. Meie südametunnistuse ees. Ja
Kaks asja, millest on siin räägitud ja mida on kogu aeg kokku segatud, aga mis tegelikult on erinevad asjad. Üks on vaktsiinid, nende eksperimentaalsus, nende mõju inimeste tervisele, nende võib olla kuritegelik kasutamine. Ja teine on meie põhiseaduslikud õigused. Ja praegu meie põhiseaduslike õigusi tallatakse jalge alla. Meie põhiseaduslike õiguse tallatakse jalge alla vallandades arste, kiirabitöötajaid, kaitseväelasi või vähemalt kavandades seda teha. Ma mul on küsimus, aga kui kõik on nii kosher, miks siis kiirabitöötajad on kohtusse pöördunud? Miks on perearste, kes ütlevad oma patsientidele, teate, ma ei soovita teil vaktsineerida. Need on südametunnistuse inimesed. Nad ei julge, ja vaat see on jällegi siin, meie Eesti riigis, meie ühiskonnas, nad ei julge avalikkuse ette tulla. Nad ei julge öelda, et mina ei ole nõus vaktsineerima, sest ma ei ole kindel, et minu patsiendid ei kannata selle läbi. Et vaktsiin võib olla mingil hetkel kahjulikum kui haiguse läbi põdemine. Ja miks nad ei julge? Sest meil on tekkinud selline hirmu õhkond ühiskonnas, et nad lastakse lahti. Kujutage ette perearsti, kellel on jäänud aasta või paar pensionini. No, ta ei taha ju. Ta ei taha ju tülli minna. Ta ei taha endale ebameeldivusi. Ta tahaks rahulikult oma päevad veeretada pensioni saamiseni. See on ebanormaalne, mis meil siin toimub. See on ebanormaalne, mis Euroopas ja lääne hemisfääris tervikuna toimub. Ja me näeme ka, et inimesed tõusevad selle vastu. Vaadake, kui meie eelmise valitsuse vastu olid siin pidevalt mingid piketikesed Stenbocki maja juures, siis need olid ju kinni makstud. Paarkümmend nägu, kes seal kogu aeg rauskamas käisid. See, mis on siin maja ees praegu, on rohujuure tasandil. See on ühiskonna vastureaktsioon. Kui ühiskonnas tekivad niisugused vastureaktsioonid, siis see on väga tõsise põletiku märk. Ja see põletik levib. See põletik süveneb. Sest sellele arst ei reageeri. Arst ütleb, et need on lollid, nad on lamemaalased, nad ei saa aru, et neile tahetakse head. Aga neil on õigus mitte aru saada, et neile tahetakse head. Sellest tuleb ka aru saada. Neil on see õigus. Ja meil on siin õigus ja kohustus nendega arvestada. Palun võtke seda arvesse. Peame dialoogi, aga mitte ärme sõidame siin jälle tankiga edasi-tagasi üle täiesti õigustatud küsimustest, täiesti õigustatud seadusandlikest initsiatiividest. Aitäh! Aitäh!